Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен «Иволга» форум вӗҫленчӗ. Кӑҫал вӑл Раҫҫейри 70 ытла регионти 2 000 ытла яшсемпе хӗрсене пӗр лапама пухрӗ. Форум тӗрлӗ тӑрӑхри пултаруллӑ яш-кӗрӗме пӗрлештерсе пурнӑҫа кӗртмелли ҫӗнӗ проектсемпе паллаштарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем те пур. Вуннӑмӗш ҫул ӗнтӗ Мостряков кӳллисем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ хастар ҫамрӑксене пухать. Уй-хирти фестивальте Чӑваш Ен чысне 88 яш-кӗрӗмпе пике хӳтӗлерӗ. Солнечная Чувашия! Самар облаҫӗнчи форум ҫӗнӗлӗхӗ проектсен конкурсне регионсем хушшинчи тӑхӑр енӗпе ирттерни. Финалта 15 проекта палӑртнӑ. Пурӗ 156 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Тӳресем тӑхӑр проекта кун ҫути кӑтартма суйланӑ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Наталья Васильева 240 пин тенкӗ грант пулӑшӑвне ҫӗнсе илнӗ. Ҫак тӗрев укҫипе вӑл анимаци роликӗсем ӳкерӗ. Вӗсем студентсен хӑй тытӑмлӑх органӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен пулӗҫ. «Иволга» форумра манӑн проект ҫӗнтерӳҫӗ пулса илчӗ. Ман проект университетра профсоюз организацине кирлӗ тесе шутлатӑп. Вӑл анимаци пирки, ӑна вӗренмелли пирки. Эпӗ хам та Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренетӗп. Анимаци тӑвакан ҫынсем пирӗн сахал. Ҫавӑнпа та ман урӑх студентсене вӗрентес килет. «Иволга» форум мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ палаткӑсенче пурӑнтӑмӑр. Чӑннипех те кӑшт урӑхларах, килти пек мар. Чӑваш Ен кунта иртнӗ ытти ӑмӑртусенчен те ҫитӗнӳсем илсе килчӗ. Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсем халӑх тумӗсене халалланӑ конкурсра пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Форумӑн чи лайӑх юмахҫисен ӑмӑртӑвӗнче вара Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Александр Игнатьев виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев.